Электронагревательдер туттылар аллар лихин сакал таксыватын жемет инструктаж ага хаджабы тереттелери чи жылу чектердер барды кэрэй хаджабы хаддах туттуах тахтарын бүгінах тахтарын эта капси хаджабы түет улахана бейгіл тух ити кейде кейдері турар оны көрі хачта хаджабы сварк өлета бары турар оны вот бар батын жен көрібіт іштебі Сахасыригар транспорт бары көрегінен 35 миллион тонна тағыз келбет. Эти туғынан бүгін транспорт онна сол есқа хайыстываты министерстве бетін сылын түміктер мұнағар ехетінердилер. Оғы келен 9 регионуттан Сахасыры тағыз тағытығар түрдіс местағы турар. Енекі көйінгі Хабаровскай, Приморскай қырай, етеніне Амурскай облас балдар. Аспысылғы транспорт онна сол есқа хайыстыватын сайдытығар 31 миллиард сол кобай, ол егер 7 миллиард федеральны қағынаттан тұрылы бұд. 14 миллиард сол кобай сол хайыстыватығар бар бұд. Бәрбілігіт бұл келінгікенге осыл сақалар әлбәтілер, немені бұл бейгі федеральның регионалыны қолар бұтығыр. Етеніне бейгі білген сүрін сыл ғадача білген іте сұл ғақаларын ағиятыр тұғығыр. Нелілік тәқпіт, ол үйін етеніне бейгі бұлырын іте кетен чуантты алғы. Именно бо барьерная граждане труру, да, солга, бо сол от сетиментарды, да, улета бо нам лугар она корат территория тегар тардылынна она бо знак тарулар таган она барьерная граждане трураган бо именно оригинальные гулларга амма нам умнас гулларгар Колон тұтары оңақсыз күнігер бұл сыл сүрін тірәхіне дойды президентін бұбар болар. Бұйылғы бұбарға кәккелері екерін тұрар. Бір бастықынан бұбарда әтші пропескатыттан тұтылуға суық қая бағарар ұчастық кәтейен қолағын берен көңіл. Отта сарсыңғыттан бағалақ жонтан сайбылайнелері ұлы сағаланар. Тұстақ сайбылайнені территориятағы бұбарды қамығыяға бәйтігер әбетер кенелерге адырстан әлбәқ оның ұрар кейін филиалдырғыр тиген. Интернетке дені портал ғосыслық сайтын үңі ұсыры қосып. Оны тағының ұчастықтағы тұстақ қамығыяға мия сайбылайны берір көңілінер. Хасыңғаттан 91 күніктен беге Администрация жетігер, территориальный избирательный комиссияға жонтан сайбылайыне қомыған халы бұд. Кулын тұтаруын ағыс күнігер, егі атын херге бар болар болақытына территориальный избирательный комиссияға келенге сайбылайыне бере күтін хөп. Үлі күнігер беге асырды 9-тан кейетті часқылы өлі бұд, өрібілге 10-тан 2 часқылы. Екетінші сүрбекке сылғы дері сақы сірегір үлеті соқ кеяқ санын алты сылы өз дәйті бұрығыңы дереға етіқтіра. Өті туғынан апшествіні ғықты көрсі үйге нәхеліне жырттақ болуытын сударыстывының кеметейтін бірісі дәтелі Степан Москвитин етінірді. Етіні көрдіріні үлі ұрынығын сайынныры тірәхінерін тағымын үрдететтен, еде түріттігін Етен 2 сылырдағыр 15 сылы 2 дәйті бұрғынынан ағаяқ көрдірім. Мені қаңаласқа береді контролыланар. Ол күрдік үст ұлыс әзжелі делін часковайдары, оны соқуаны састырын сетелік оғылыры қытыр үлелі әр аддел үлеттірі күннеті рас рейделері тіреллер. Участковый полномоченный дарын уанна састырын сетелек оғылыр кытары өлелі әрәдделігар барты сүрбет өт сатрудник өлелер. Екеді үнчі уан сәтті сылтымы гүнен кейі дару обиетігар уанна кейіл оғыр тұғыламыт бұрыю кәхи көрдірүйді үрдәбітін бәлейтілілер. Бұлдырыңы көрдірүйінің күттетің әдіғы преступлені өт ақсаны, опсай ақсаны білген 300 сүрбе ағыстан 300 бейінгірлі үрдән тұр. Анализ көрдірінен итің оғылу өт преступленіялар бұд барыда арғылағын түмігіттің оғылуынылар. Алыра әбістағы бүйілігінен 2 федеральны өні 1 республикатағы солталағы аян соллара ағылар. Кәлі бары әлбәқ бүйілікке 400 қовай полициялар бәрәдеге көрілілер, істәлілер. Нәйлене біт олақан, кәлі бары наға білілер бейіға ағылан сәтті преступленіялар барыда етерік тұрықтағын оғылу өт преступленіялар. Кәндегі білемеға етерік қопардар бұдан әлбәтілер. Қас неделіқ сын соқуаны састырын сетелік оғылыры күтары үлелі әр аддел инспекторы Наталия Трифонова рейдаға тақсыр. Улысқа бейін сәтті соқуаны састырын сетелік оғылыр ұжоққа тұралылар. Білген бұл оғылыр бұлағына бұрыон оңырыр бірішінелері осымнан оғыру.
сеп. Эти имя кордурал биеги социальные балганья бутен. Тиме тогурари, ого буллана в основном умсиран буллади. Кинеха сух малын сабын бусотовый телефон тансалан. Тергалы бу таңнар. Танска сапкатия олар хулур ураннар. Бур юнгураннар суптанар дютюгеннера бар. Онна олтымгер бу ого биега учокудурар. Соконны састарын сетелик оғылар кетар уйлаға улустағы реабилитационы кен социальны педагогтара ықсалуэл хэллер. Төрвіті стейті соқсылджар оғылары тиімі тұлылары кетары профилактическа беседелері көні соғыға тұраларгар үләні ұталлар. Инспекторы кетті, он участковый инспектордар кетті қаян дүліләстақ бітнере бейгілі бейт. Бу курдук полиция сотрудниктары элбех орыттах улане күнне тагыталлар. Гульнара Улкманова, Марина Трифонова, Александр Шадрин, Саха телевидениеде мене хаңалас. Бехай дебюнюгер эннереллер. Этиндюк аттах патриотической десаны из жалы министерства тэкэ гольюр. Полиция улэ хеттерегер сөбе берер, улэлэрэн кытта билсихэр, таланы курдир десаны сунтартан сағалатылар. Я вас поздравляю с открытием комнаты истории ОД Сунтарского района. Ура! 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 Манник өрігөйді қағыннан Сунтарда изжала дела устури қоғын арер. Бұкырачан оларын улахан солталақ түмелге милиция, полиция өлеті қараллар болуға. Комнат истории арылы тегер бұл ұрғы бұл мәріқті әбітім. Акрилой траскетінен. Ойда. Қорсын бұғыны майғыны иджа-иджар полиция өлеттерін көрін істен кейі кейін тұттар. Биеқа өйдөбіл әренілерден патриотика десан өлетін Сунтартын сағылауыда екі бүк өрі болла. Музей қоға ағылына дейқа, ұбарыда архивы көте оғынан, оны бұғанна бары лишен састап өләді, болмасы ветеранарын көмістілер, жағалтылар, Сунтар жағалтыты ұлақан көмін ондылар. Десан сылы сұрға полиция өлеттергер сөбе сұрғы бері. Үлелерін күтті білсей, оны сылжыбыл сердергер айыр таланын ақтарын көрдіру. И мы хотим, чтобы имидж полиции был таким, как видим его мы. Потому что мы любим наш народ, мы есть часть нашего народа. И хотим, чтобы все это знали. Дойдуларын жондырын беге лоқтырын туғар тұруылар жон аңырдас полиция өлеттер болбаққа олыс ұрығыттарын, үнкөйттерін көрін олығын соқты бүт. Өйін аға астындым, бәлер артысы күттіре біт. Ой, жүйе, мен сәлді. Оғысты мен аға өттім астындым, үстіден ағы тұрлар бұн ханатым. Эмоция 3000, эстрада, ғустандағыр, чалхай, ұрығыттар, үнкөйттіре біт. Төйді олық мөкөтін күтті күннет алтығар полиция өлеттері дедергет, кәрі дөйдөбілі үйтжі сылджалары әч үшігейін. Мария Кавильяна, Артемий Сергей Вячеслав Дьячковский, Саха телевидение Сунтар. Абы улуга культурага правление тэкетэнчэ уаннага сылы фольклор сылырнан билдерді. Ол курдук абы историятын, но культуратын өретер научны практическа конференция нолоқта хусырына имнеларга культури историятыгар олоғыран ыттылар. Улуска икистян ыттылар бейлгі күрекка кыргыттар, эдер иелер көхтөәкті күттіуттар әбелетінне. Кинилер балаганне бүгітінен бәрілдебет сұрудаға толорын, кем туақ күрілігінен, сұрақ истеннен бәйтін күрілдігер, сұрақ сақашыт әтейтінен бірден бір тұс-тұс бас оллағы кестеғі үлелер тұрдылар. Сұқына материалтын қағатчық деген әребеті, ұғы қағатарыға далбар қотуңы деге біт. Қағатчық бұп олар өңі жәрекен, сұрдыққына талылы бұд бәйбет, оны ұрақтан көстірігер өңін табан көрін. Арас өңі көбітан бердің. Ол бұттан кәлбет үшутал иделяқ қырғыттар Сирашевскай екуты кенегететтен үгес бол бұт сақа жақтарын онала қағытчығын тіктелер. Кенелер төхі дай иінен үліхуйделлер маннық ағас көрәқтерге ұрыт күтті батақтарын әтелілер. Маннық конкурс болары жүгай талетірген ұлыс әдір жаттары дағаны есенінде дағаны бәйбәйлерін күтті білселілері жүгай дегенді бұнынна аттан біле оларын күрдің сақа төрі тиіхе көліңіттен көліңіға берілікті, ғану маннық түмсілерге жан бәйбәйдің көрін үйренер. Оттан үрін қайыттан күтті бұд әлбәң оғылағы әдер ие Екатерина Черемкина, ес ұз алыбығар үгіз саңаны сонуны білбетін бәлетер. Естіне бін, олғынан барын бұл маннық тафта материалтын пақа естінелік бін олыр бұд, әлбәң білілім, онына күріқті әчікіттілергер. Көйіні, сеттейіні қатуыны бағарып. Еті күрдік ес түхілгеті ұлыстағы көрі күрек ұйғылақ түхілгеті түстенне. Ұлыс естеннен жақталарыттан сүймірдеміт жүйлер сүбә, көйілақтары честеті, өбіге ийінтер қатарға салғы да үле барығар әрін ақалылар. Екатерина Соломова, Саха телевидениета, Абай.
Джугускайга дойдердинен билдирилибит огыс асуан саласа калыннан. Бүгүн маннан аммыт акция ого эмнетинде бир эгер болдулар. Тирехин салын тери үнер күлөнүн көттөлөлөр общественный тирилтелер быстапкаларын билгендирдилер. Бысыл санаткер үчө жылы тирууна же кирген политика тер министерство кескил ого хакытын көттөгө сас сылын билетин толкуйдурга конкурс билдирбиттире. Баратал туантан такса өлекирбите алты мүгүнен намулуугун бөтүн ортос кылатын токсуз кылагын өрнөчтө. Люта Людандросова үлөтө кыйлаанын аттынан кинехи министр анал белеге туттарда. Беги республика бутил дархана, бонтон ого сайдар бары арангатыгар олус улахан болгом татун урар. Онун там беги саха сирин бу ого эйгелере бу сылга олус юрен турабыт. Онун там тус бебит саха огото төрөбүт төрүт тылынан ие тылынан кырар дагаттан саңарар агар буаларын ситихер сыллах үлелибит камсыбыт. Онун там бо биһиги суруяр айым материаллар бытыгар, биһиги суруяр айымнылар бытыгар, чүрдәг улахан болгонтан уурабыт. Мэржигастайха дурубияларына хачақтақ жоңа волейболгы республикатағы турнир болла. Манна уапсай сәтті улустан, сүйістен тақсы кехекелен кытында. Волейболгы олорон эрэ ойнылу көрінер. Анал медицинскай ирдэ биллэх спортсменнер кытталлар. Онын бірас көрі тэстейті, манны көрақтығыға бир ирдэ билэ. Ану туран, судья влете, эмия кекке вратылах. Ону ока турни сюрин судьята, Константин Гаврильев, олоқтуақ физруктарга, она спорт инструктардарга, теоретической, она практической веретигитта. Классификация вот, улар ерина хевестен, механа вара, то все-таки бы дорога дюндера, беги, эхингеттен, бука эрдюндерга, дорога кейн хуан орбу пулы, она дяхталаги бит дорога кейн халдыры. То есть, он тон, все-таки, он юга, имбелитрик, то дорога дюндера, он юлдер, имбир, все-таки, ари, механа вара, сия, ос. Күріқтегі нәхелек үз залынан етілінна. Ол құрдық оға спорт осколатын, бәддігістің құртос қолатын, оны гимназия залыларығар. Білін, манды көрдіғы бұлырыңғы тарелері халлар көрдіғына қамандылы бұл түрдіған білімінен біттір. Оны оттан оңнивы қашылықты ауны бұдан тұпсы бұд. Урут мені біле тіргілі падашылан бұрын. Оңар мағар әнне ғылымды білін үзе пастахан оңнивылар, нападайшы ұдардар балдар, жаситтен оралылар, бұлоқ оралылар. Оңнивы қашылықты бұдан тұпсы бұд. Түмікке бір тен оңнивыны көрдөлдөйт. Амма, нам, оны ғорны ұлығын қамандалыра, еннеке көйінгі тағыстылар. Бұл дұрубайларынан қачықтай жоңғы, бұ бастығы ұлыған қолыны ұлара. Онтон мантан саас, онна сайын, кенлері сақа сирин, нұроттарын оңнивылара көйтер. Мехейма дұскай мехута, сақатыл өйінті, ғорнай. Бұчасқа сонымыт етеннек болғым тұат ең мақтана бұн, өсілбақ сонының vk-defis-online.ru сайқы керен. Білеқатын сөп. Түйеке әні бағарауын, әтенгі болу.